Welcome to Queen Beatrix International Airport. Please have your boarding pass and identification ready. Regular boarding will begin in approximately 10 minutes. Calling all passengers to flight 297. Last boarding call for the Buckle Up podcast. On behalf of the entire crew, we welcome you aboard Flight 297. Buckle up. We're ready for takeoff. Bon tardi, bon bini na Buckle Up Podcast. Nos ta back, un podcast by AUA Airport, unda nos ta share e mundo di aviacion cu aviation enthusiasts y into the eyes, door di wowonan, di Door di cool wowonan. people den aviation, cu ta share cu nos un tiki di nan mundo. Nos ta back, Nos Gerson. ta back, season 2. Season 1 a pasa den un rato. E Con ta feel? Despues di e break, ami ta feel hopi rusty, laga mi bisa bo. Si, nos tin cu pick it up, maar Mi nerves tin cu na como por sa 30, e beginning jitters. Door di despues despues di full un season ainda nervio. Pero, Ai. pa bo sa, aki ta nada nobo. No tur episode, por menos cuminsa, Helian ta nervous, e ta cuminsa pasa mi ta kere mil scenario su cabes, pero e ta end up ta asina bon toch. Do Dus, you mind? no worry, Thank bo. you. Thank you for Nos tin cu just buckle up. Super leuk, super leuk. Lief, no? Lief. Pero si, definitely un tiki rusty, pasobra m'a lubida e speech di intro ey nan. Mi tin cu bay por asina ele back. Pero papiando di speech. No, wak, nos bay cuminsa trobe na algo. Wak, bo no kier, no, no sei phonetics e fone, cu bisa. Bo tin cu cuminsa back e phonetic alphabet cu speech, pero ami tin, mi ke sa lunas ta coach bo den phonetics y ami no haya yung tipo di support. Jesus, eh, bo kico te ko mi sa ko nanta well, wak, wak. Mi por issue dabo. Wak, wak, ito bay transmushes, wak, wak, Tuning wak. in pa prome biaha, welcome sa the Buckle Up di Aruba Airport. Durante season 1, nos tabatin un challenge pa otro. Gershon mester a siña e speech di piloto, and ami mester a siña e basic phonetic alphabet. Correcto. Cual mi a hasi, by the way, dus mi Cu mi sabi kasi ayudabo full kuné? cu bo a yuda mi cune. Wak, mi por a yuda bo cune, pero cos mi no ta pilot. No, mi ta bay message en vind we bisa bo tin cu yuda mi ASAP sobre e next podcast si, mi ta den. Okay, Dus well. mi ta bay siña American Scuche, Airlines no? pilot speech. Scuche, scuche. E ke men, e tambe siña e pilot speech. E increibel. Ban wak. Pero ban wak, ki challenge nos bay por ta bin challenge nobo den season 2? I mean, nos bay siña diferente cos nobo, dus ban wak. Por ta nos let this one pass. Si, mi ta kere nos tin cu lag'e den season 1, nos tin cu pick up algo nobo den Ja, season bo ta 2. give up caba. Bo scucha el a core, ta core pele. Papiando di season 2, nos kier gradici tur esnan cu tabata cu nos henter season 1. Welcome back. Esaki ta season 2. Durante season 2, nos ta focusing on everything that it takes pa run un airport. Nos lo ta pasando door di diferente departamento cu ta traha every day duro pa asina make airport operational. Y when it comes to that, nos bay cuminsa awe den un new setting. Den un new setting, esey ta hopi importante pa bisa. No solamente nos bay duna bo bits and pieces nan door di tin interviewers nan kinan cu lo por conta di nan banda y tur departamento nan den airport, pero nos bay ta on location den varios caminda riba airport premises. So nos really ta bay take bo behind the scenes of, rather, behind your boarding pass durante e season aki. Get it? Get it? Well, papiando di airport y tur departments cu make airport operational, nos bay cuminsa na e curason eigenlijk di airport, cual ta the people. Correcto. Nos bay dive in, nos ta buckled up, pero nos bay dive in den e compania cu loke ta Human Resources, this is HR department di AAA. Mi kier cuminsa na introduci Emily van Grinsven, cu ta HR advisor di AAA. Bon nochi, Emily. Bon nochi. Y hunto cu Emily, nos ta joined by Director of Human Resources, Solange Doper. Bon nochi. Excited? Si, mi ta kere den episode cu bo hopi hopi di nos, mi ta kere cu ta trahando na AAA a cuminsa custuma caba cu e termino cu ta yama un dream company. Y mi ta kere pa esunnan eyfonan y mi ta kere pa otro coleganan tambe cu ta tune in, nos por dive deeper den esey y splica eigenlijk kico ta necesario pa AAA y mi ta kere otro companianan tambe. Sa ki tools nan mester y con nan por yega na un dream company. Let's get started. Nos ta cla? Ready for Nos ta cla. take off. All right. So, ora cu nos papia di a dream company of no, nos purbando di answer a question, is AAA a dream company? Ta importante pa nos cuminsa na AAA. Who are we as a company? Ok, tur hende ta bira wak ami, so That's your cue. Ok. Ja, mi ta kere AAA ta hopi mas cu djis gebouw. Sowieso, mi ta contento cu cuminsa na bisa. AAA ta eigenlijk e curason, nos hendenan. Y mi a purba di pensa tambe, berdat, who are we? Mi ta kere nos tin basta mi ta kere comunidad ta wak nos den diferente manera. Un, pa comunidad nos ta gateway. Y nos ta comprende nos rol tambe, p'esey nos hendenan ta tuma nan trabou tambe asina na serio. Nan ta traha di curason tambe, pasobra nos ta comprende nos rol pa cu comunidad di Aruba. So nos ta orguyoso di esey, si mi mag di bisa. Nos tur ta triple A'ers, so we share that. Y esey ta haci un lugar hopi special pa traha. Como empleado, pasobra nos tur, manera mi bisa, ta empleado. Ta un lugar super ambitious, super basic cu innovacion, cada bes purbando di pensa con nos por improve nos mes. Dus e ta un compania unda bo por echt tin mas hopi cu just locual bo a hasi ayera. Tur dia nos ta challenge otro y challenge nos mes siña mas. Dus un bunita compania eigenlijk pa bo por crece. Mi tambe laga algo pa bo, Emily. Yeah, un company hopi varia, door cu yeah, it's very operational, pero behind the scenes bo tin bo, yeah, standard departments nan tambe. Dus mi ta kere pa nos den HR, e variacion ta asina hopi leuk tambe. Tin biaha nos ta cana rond, un rato bo ta security, yeah, even den bus riba rampa cu airside, which is very fun. Anto ja, nos por ta den oficina tambe, dus e ta hopi varia, esey tambe ta hasi hopi. Abo, Emily, ja, mi ta kere pa bo draag un dream company, bo mester support di tur departamento, pero hopi di esey ta flow tambe for di HR department. Con e ta sinti pa ta trahando towards a dream company? Ta algo hopi ambicioso, bo ta sinti e responsabilidad tambe, paso como leadership, e idea di crea, wordo crea e dream company, but it has to trickle down in nos tur, grandi of chikito, mester aporta esey, of kier aporta esey. Dus como HR, hopi biaha bo ta purba di laga tur hende sinti un parti di dje, anto mester cada biaha translated, anto den bits and pieces y pida pa pida, ja, traha riba esey, dus ta algo cu ta tuma tempo, y no ta pasa lihe overnight, pero tur dia den nos trabou diario, bo ta keda pensa di e topiconan, di kico nos kier logra, anto asina, tur dia un tiki mas nos ta bay dilanti, creando a dream company. Ora cu nos papia di dream company, let's talk about a term, our dream company inanang. Kico eigenlijk nos ta papiando di dje? Pak, ora bo ta papia di dream company, e tin hopi elemento den dje. It actually creating a culture, un AAA culture. Nos ta reinventing nos mes, bo por bisa, den un sentido, pasobra ta basa tambe riba nos strategia nobo, nos Aspiration 2030. Den aspiracion mes, 2030, bo bisa holo, ta zona leu, pero e ta einan mes. Pero ora bo ta papia di un dream company, ora bo ta papia di cultura, bo ta papia di hende, anto bo ta papia di mindsets, di heart, di behavior. Dus Emily a bis'e caba, ta un trabou cu ta tuma tempo, pero ora bo ta comprende, mi ta awor NASA, ora mi pensa riba NASA su historia, nan a dicidi, nos ta manda un hende riba luna. Anto bra, mi ta sigur cu nan tin un voorbeeld, nan ta usa den hopi articulo, ora nan a puntra un janitor, kico bo ta haciendo na NASA eigenlijk? We're sending a man on the moon. Dus mi ta kere pa NASA a yega na punto einan cu tur empleado a sinti cu nan ta parti di aspiracion, parti di e dream di NASA, esey ta nan dream. A tuma tempo, nos ta super committed como HR pa drive a culture aki. Esey ta, mi ta kere den un nutshell. E tin hopi cos den cada dje. Mi ta imagine, ja, nos bay break down esey. Papiando di break down e strategy eigenlijk cu nos tin, nos asina, nos technicians por yuda nos cu e slide cu tin yen di palabra riba dje. Normalmente Tur tin nos slogan, tur mainta prome trabou cuminsa, nos ta Nos ta pone para den nos curason, nos ta bisa "We are building a solid company." Pero si, dus e strategy aki eigenlijk e loke ta encera e dream company aki. Let's break it down un rato. Nos a hasi un query riba e slides. E ta bisa, "We are building a solid company based on the principle of trust, where we feel inspired, engaged, safe, and respected. Where making mistakes is part of a learning process and where innovation is a common practice. Where long-term focus wins from short-term gains, where we collaborate as a team and create partnerships to add value to the Aruban community, a company of which we can be proud of." Di unda esaki eigenlijk a sali? Mi ta kere, si nos bay compara aña atras, ja, como compania nos a organisa diferente sesion, no, tur hende a trece dilanti nan idea nan, nan pensamento nan, con nan ta sinti. Anto asina nos a cuminsa traha e strategia nobo. Anto, pa pone tur cos hunto, di un parizin, nos a crea e Dream Company, cu caba lesa tambe. Anto, nan ta echt wak palabranan cu ta refleha kico nos kier logra. Anto, inderdaad, nos kier un safe and warm environment pa tur hende sinti nan mes comodo pa bin tur mainta hasi nan trabou. Y yeah, making mistakes, si bo kier bay dilanti, bo kier purba cos nobo y innova, bo ta bay tin ups and downs, no tur dia bo ta bay ta bon, pero nos kier crea toch un ambiente cu hende ta sinti nan mes open pa bin cu idea nan nobo. So mundo ta bayendo hopi lihe, tin hopi idea nan afo, nos hopi open pa hende trece esey dilanti y hunto nos ta wak kico ta posibel, kico no, y asina bo ta siña. Anto, ja, esey ta echt un environment cu nos kier, dus esey nos ta buscando. You mentioned algo hopi bunita, cu esaki come from ideas door di sessions, ideas di mesun employees. Esaki ta show cu this is not un vision di un hende, this is vision cu e empleadonan mes a crea hunto cu boso. Si, mi kier say e leadership style tambe cu nos ta going for, not only top down, pero tambe tur hende ta forma parti di Triple A y nos tur mester make it happen. Dus mi ta kere si bo inclui tur hende den traha bo strategia, e ta bo ta sinti mas y bo ta mas willing to go for it also. Yeah. It resonates, kind of tur hende, si tur hende ta align cu e mesun vision and traha cu ne, traha pe cu e mesun passion. Bom, mas semper mi ta kere draagvlak den tur compania y mi ta kere toch di un of otro manera nan a pone tur core values nan den un tekst. Como nan yega tur palabra, si un bunita verso, mi no sa. Bo tin Mas rason. e pari poeta ta cana rond den Triple A, Well, pero visionario. It's a really nice thing yeah. Pasa door dje. Mi ta kere nos como trahador nan tin biaha ora cos un tiki dificil of un tiki demotivated. Mi ta kere bo semper por lesa door dje y corda eigenlijk kico e principles nan cu nos a draai riba dje. Y nos tin un carchi. Ami nos tin Si, carchi. Ami tin carchi den mi badge. Mi So tin, mi ta pero wak door tur cu otro ainda. banda di un driver's license, mi no haya un problema, dus mi no tin poni. Pero tur hende haya echt geprint, pa hinka den badge, pa nan por lesa at any time, corda riba dje, which is very nice. Tur mainta. Cerca di Mano coração. Coração. Mano coração. When it comes to a dream company aki of, yeah, a strategy aki, loke nos ta working towards, how are we working towards it? Wow, nos ta haciendo mas hopi mes. Danki Dios boso tambe sa. Dus si mi lubida algo, ja, mi ta menciona un par, pero a cuminsa na bisa, na awor cu nos ta echt bezig ta enfoca riba mindset e behavior. Dus awor cu nos ta trahando hopi riba kico nos ta haya ok den Triple A, con nos ta trata otro, con nos ta papia cu otro, con un lider ta deal cu su hendenan y vice-versa. Dus esey ta un, nos ta echt poniendo énfasis riba iniciativanan pa aprecio, recognition, hopi energia ta wordo hinca den por tur cu nos haci ta echt intentional. Leadership development, bo sabi, sobre atrobe, nos ta creando por ta otro sistema nan, otro forma nan di pensa, anto tur hende mester por alinea nan mes n'esaki y e ta cuminsa di ariba. Si, nos tin cu lead by example, dus tur e, con ta bisa, ingrediente nan ey, nos ta echt pensando tur dia trobe con pa translate, maar na Emily bisa na comienso. Den e compania. But tin hopi cos, innovacion den tur units, tur unit ta pensando how can we improve, do it better. Con nos bay paperless, por ehempel, esey ta pa HR sowieso un di nos tacticnan, parti di strategia. Dus bo ta purba di encompass tur locual ta den e strategia. Nos strategia ta consisti di cuater pilar, manera boso sa. E parti di people and organizational development, e U pillar. E parti di innovation and new opportunities, sustainability, mi ta kere Triple A ta un ehempel den comunidad, nos a put sustainability on the map. Anto tambe quality of service. Dus tur unit ta probando na draag bij esaki, creando esaki, cu ta eigenlijk crea e dream company. Awo, si nos wak e manera bo mes a bisa, tin hopi strategia, tin hopi tactics. Awo, Emily, si nos wak un rato tur e strategianan aki, no? Con bo por link esaki na e human aspect? Ja, strategia nos ta purba lag'e biba, dus nos tin diferente sesionnan, unda nos ta busca, ja, di nos mes pa hende presenta tambe kico nan ta trahando riba dje. Dus asina nos ta purba inclui nan tambe, osea, pa nos wak otro y put a spotlight on kico bo ta haciendo. Dus nos ta purba haci diferente sesionnan, tin ta echt short, par di video, par di speeches cortico y par di sesionnan pa aña nos ta bay un tiki mas deep, unda nos ta echt tuma mitad dia of full un dia pa bay un tiki mas deep den e topiconan, prestacionnan, kico ta andando, kico ta nobo. Anto asina slowly, sa? Pasa den E esey. Session ni ta rock. Como un new, I'm a newbie. Mi ta still consider mi mes un airport newbie, okay? Ainda. I've only been here for a little over a year. E session ni cu bo ta bay gate, anto bo ta para dilanti e glas, anto bo ta wak avion subi baha. Okay, no, mi ta, no, mi ta pay attention all the time. Mi ta haci mi best to pay attention all the time, pero tin biaha bo ta daydream, bo ta wak un avion baha, bo ta wak un avion subi. Bo ta It lubida feels ken like ta Disney papiando. World. Pero e ta un bunita view, pasobra E na ta un oficina bunita tin view. biaha esey bay perdi. Dus e ta leuk pa nos cambia e setting. No worry, nos tur ta haci mescos tin biaha, e ta hopi bunita. Si. Si. Yeah, Y and it, semper it's di otro environment. Si, correcto. Y di tur e pillarnan, e U pillar ta esun cu mi gusta mas. Pasobra esey tin mas events. Y ami ta haya keho riba mi Instagram, "Atrobe boso tin algo." Pero mi ta bisa nan, e ta drive e engagement. Bo sa, nos a haci Shine Awards pa saca nos empleadonan dilanti. Wak ken ta esunnan cu ta traha, bo sa, esunnan cu ta sobresali. Nos a haci eventsnan. Mi ta kere, un par di hende sa, mi kisas a ripiti esaki shen biaha e episode pasa. Pero e ta hopi spannend pa traha den un airport environment. Tin hopi hende den e compania cu nan trabounan ta hopi stressful. Dus mi ta kere HR ke yuda, ami ta gewoon neem e interview aki, pero mi ta kere HR ke yuda na create environmentsnan tambe pafó di trabou ku ta less stressful, ku bo sa bo tin chance pa bo papia ku empleadonan i get to know people. Tin hendenan sintá den toren òf será den kambernan ku bo nunka ta wak, pero mi ta kere den momentonan ei bo ta pone un kara na e nòmber i bo ta siña konosé otro i esei ta ègt yuda ku e teamwork i sa tambe kon pa yuda otro, no? Hopi danki. Esei ta, mi ta kere hopi nice tambe pa nos tende. Pero si, e ta berdad. Nos ta purba di, e ta un community, right? Triple A tambe ta un community, un compania no ta e gebouw. Dus e ta e hendenan. Anto bra nos ta purba di create tambe e feeling that, exitonan ban celebra nan hunto, ban topa otro. We are people, so we need that connection. It's very important. Ban papia cu otro, den sesionnan tambe, ban brainstorm hunto, ban challenge otro. So si, nos ta purba di trece nos hendenan hunto mas biaha, pasobra nos no ta departamento, nos ta Triple A. So happy to hear that. Yeah, this Disney World. Pero Solange a caba di menciona algo importante, dus celebrando nos logronan, coming together. Si bo wak Aruba, Rubiano as a culture, nos ta celebrations ta one of the things cu nos ta most known for. Tur cos ta cla pa celebra. Nos ta warm people, we're from the Caribbean, bo sa, nos ta gusta nos celebration. And this kind of, it a kind of conecta na nos cultura. Dus that you guys are modeling e Triple A teniendo na cuenta cu e cultura, cu nos e community cu nos ta biba aden. So that brings me to ban papia un rato di cultura, di company culture. My favorite subject. Solange pa 45 minuut, ban cut un Let's geek out. Di con ta importante pa nos pensa riba cultura y company culture? A cultura eigenlijk, den bo cultura bo identidad ta. Cultura ta consisti di bo lenguahe, e ta consisti di bo tradicionnan, di bo cuminda, bo simbolonan, manera Aruba nos bandera. Ya, no tempo mi tata biba na Hulanda, mi ta kere hopi di nos cu a bay studia na Hulanda, ora bo wak e bandera einan, bo ta yega, bo ta wak e, bo ta riba un Aruba, Aruba da, pensando cu weekend ki nos lo ta celebrando himno di bandera, e ta, bo gemoed ta yena. Simbolonan, dus nos ta purba di create esey tambe den Triple A, manera nos shine, nos values, awor nan ta wak e diamante, nan no mester ni wak e S-H-I-N-E, nan sa shine. So, cultura ta bo hendenan, bo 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 kreitonan, bo beliefs, si, e tin hopi cos den djele. Y p'esey mi ta kere tambe e ta asina interesante y nunca bo ta caba eigenlijk, pasobra, ya, hendenan tambe nos ta keda evolve. Dus, het is een prachtig onderwerp. Y mi ta kere ta algo hopi intensief tambe pa traha riba dje. Oh ja. Y mi no sa si Emily bo por share cu nos kico ta cosnan cu un compania por haci pa contribui eigenlijk na un miho company culture? Kinan por contribui? Ja, si bo wak nos e slogan di nos Dream Company y nos Shine Values nan, einan caba bo ta wak cu tin cosnan cu nos tur por haci, e ta touch nos tur. Anto laga esey biba tambe. Dus keda trece dilanti den diferente manera, inderdaad, manera Hiliana bisa tambe, also e fun aspect. Dus combina e conan leuk, e conan mas serio. Y asina tambe den tur actividad cu nos haci, nos ta keda pensa riba nos values nan, con nos por incorpora esey. Tin bia ta hopi mas aanwezig, wanneer, ok, nos ta papiando di e value ey. Y tin bia in the background toch nos ta keep it in mind pa, ja, e keda bin dilanti. Y pa esunnan cu no ta den Triple A, kico ke mene shine? Pasobra hendenan ta pensa, nan ta tende, nan tende shine, nan ta pensa brillo. Kico eigenlijk consisti di e shine? Si, e shine, e S ta pa sustainability, esei ta algo cu ya rond mundo bo ta scucha e palabra ei hopi mas y como aeropuerto nos kier ta mas sustainable, pensa riba esei, dus nos tin e SDG's tambe y ya tin biaha un airport hopi hende ta pensa e milieu maybe it's not that good, pero asina toch den e areanan ei y otro areanan nos ta keda cu e sustainability thought. Honesty, ya den un compania unda nos kier logra algo y traha hunto. Nos mester open and honest, dus honesto cu otro tambe. Integrity, tambe un parti importante, honesty, integrity, pa bo por confia otro y ja, echt traha. En ta nimble, so un palabra un tiki diferente, pero bo mester keda flexible. Mundo ta cambiando lihe, hendenan kier wak cambio mas lihe tambe cu prome, dus bo mester keda nimble y flexible y open dus pa cambia unda bo ta bayendo. So semper bo haci algo asina no ke men ke no por cambia. Y por ta bo ta cambia y despues bo ta pensa no, miho nos toch bay otro direccion. Anto ultimo ta engaged. Dus cu tur cos cu nos ta haci nos ke crea engaged people. Dus nos ke nos empleadonan sinti nan mes engaged. So asina tambe na final di dia nan ta pone mas into their jobs. Dus esey ta nos values nan. Algo importante cu Solange point out un rato pasa ta cu di symbols, e mesun cos cu bo bandera, bo ta wak, bo ta feel identified cu nele, pero e feit cu e symbol aki ta tur caminda bo, sino cu ami kier mi por wak un diamond mas, si mi a pensa riba shine, shine, pero cu esaki ta tie into diferente otro aspects, manera tin e Shine Awards ultimo tambe cu ta something, it's something unique because Ok, e ta one thing pa saca un employee of the month of un Trouwens, employee of Helian the ta year. un cu Sí, a worde pero nominá. Helian ta Pero un shine esaki nominee, ta- pasobra nan cu no Eso. sa. Yes. Okay, this is She shining. shines bright. Okay, but in all seriousness, it's not only cu un hende ta gewoon nombra bo, no, e ta bo mesun coleganan ta haya chance pa nomina bo. Yes. Y second, e feit cu bo ta wordo nomina a base di e cinco values nan aki. Dus no ta zomaar bo ta bisa, ok, e persona aki, nos ta saca tal persona como employee of the month. Correcto. So it's, e, e, ta, e, e feit cu e symbol aki ta keda being back den everything that's being done. Si, asina bo ta laga bo strategia come to life, bo balor nan tambe, anto bra berdad, locual bo bisa, esey mi ta e mas bunita di e Shine Awards, ta cu por ta e hendenan den background, cu bo sa, nan ta kere niun hende ta wak nan, un colega ta identify bo, anto ta bisa, wow, ora mi pensa, pasobra e nominacionnan ta pasa sin cu e persona sa. Anonimo tambe, ya, despues. Pero ora hende pensa riba balornan, anto e ta pensa, wow, Hilian, si. E ta echt embody nos balornan. Mi ta haña berdad cu esey ta un ultimate, un bunita compliment. Sigur. Si, y cu ta bin di bo mesun coleganan tambe. E wonderful ta cu ta duna chance pa esunnan cu, again, in the background, ta haciendo algo. Ami a ser reconoci cu par di colega na e Shine Award celebration. So it's like, e ta duna, e ta echt duna chance pa highlight tur hende cu ta hasi AAA AAA. Correcto. Y manera nos a cuminsa e episode ki di bisa cu nos kier dive in door di HR y nos kier sa tambe kico tur ta wordo haci den e compania. Pero ban papia un rato di the importance of human resources. Dus kico ta e rol di un HR department? Wow! E ta hopi cos diferente. E ta hopi cos, berdad. Ya, anos tin ku semper keda pensa tambe riba e hendenan, kon nos ta bai yuda nan ku nan development, kon nos ta bai yuda nan sinti nan mes bon na trabou. Dus bo tin ku pensa hopi kos i tur hende ta un mundu riba nan mes, so bo tin ku krea un workplace òf yuda aportá krea un workplace ku unda tur hende por sinti nan mes na kas tambe. Esei no ta tur ora fásil, pasobra manera mi a kuminsá ta bisa e voorbeeld di NASA, pa bo haña tur hende on that same page, pa bo haña tur hende ta wak, ah, esaki ta e dream company, yes, mi ta bai traha huntu ku kompania, nos tur ta traha towards that, e no ta even makkelijk. Dus e ta, HR ta, kon mi por bisa, communication, it starts at recruitment, right? Dus. E ta, e ta hopi cos. Mi ta haña un tiki dificil pa contesta. Di repente mi ta mane, it's my daily job. Everything together. E ta basta E ta cos, hopi si. Varia y niun dia ta mesun cos. Dus nos ta haci conan cu ta hopi visibel pa tur empleado, pero behind the scenes tambe nos ta hopi bezig cu conan cu por ta un empleado no ta ripara di biaha, por ta den tempo mas largo si. Sí, e ta varia y. Bon, bon describí, pasobra nos trabou ta hopi e non-tangible, e ta e e human aspect. Manera mi a splica, e ta tuma tempo prome cu tin biaha bo wak e frutonan. Y tin biaha bo ta haciendo hopi iniciativanan, pero berat, mescos ora bo pone un simia, bo no ta wak e mata di biaha, bo no ta wak e flor di biaha, pero HR ta, ya, the drivers of culture. So esey ta nos aporte di mas grandi mi ta kere pa un compania. Ya cu nos ta papiando di e dream company, working towards a dream company aki, HR ta hunga un rol hopi importante. Conta nos un tiki di e rol di HR when it comes to e strategy aki, loke nos ke logra aki. Si, ta kere bo mester translate tambe pa e, ya, dus e cuminsa biba. Antes ei, nos a menciona nos tin varios sessions, dus nos tin nos quarterly sessions, strategy sessions, pero tambe, ya, den tur cos cu bo haci. Bo polisanan, bo trainingnan. It's challenging, mi ta imagina it's challenging because to get un compania cu asina hopi empleado all on the same page y tur cu diferente backgrounds, dus tur empleado cu diferente backgrounds, it must be challenging pa por bisa, okay, let's try to unify tur e hendenan aki and have them have eyes riba one vision. Si, si. Inderdaad, nos tur ta diferente y ya cu tempo tambe bo ta ripara tur departamento tin su karakter. Anto ta na nos pa, ok, mi ta bezig cu e departamento ey, por ta esey ta un miho manera pa yega na nan. Anto asina bo ta tailor make hopi biaha tambe. So mas tempo bo ta kinan, bo conoce hendenan miho, tambe e managersnan di cada departamento. Anto ya, como HR, e Andy Nimble, bo sa, bo ta purba ta creativo tambe pa asina, ya. Creating that common language. Si. Abo Emily, mi ta kere tin tur compania tin un HR department, menos Twitter aparentemente, pero kico ta haci Triple A su HR department unique? Kico ami ta haña ta haci unique? Ya, como Solange, como nos HR director tin really un seat at the table, dus e tambe ta den e leadership team. Antes esey ta haci cu, ya, e manera di comunica ta mas cortico, mas lihe. Si mi ta kere yori tambe pa bo trece e cambio, bo ta mas cerca di e leadership y bo por trece mas lihe tambe. Cerca nos, como advisor, pa sigui traha riba dje. Bo tin companianan tambe cu ainda e HR department ta raporta na un manager, anto esey por ta den e management leadership team. Anto e camino tin biaha ta bira un tiki mas largo. Dus mi ta kier esey ta yuda nos tambe den ideanan cu nos tin, e ideanan cu Solange tin, pa trece dilanti mas lihe y mas lihe nos por cuminsa traha riba nan. Dus door e shorter lines of communications, ta you're more, bo ta echt den dje y bo por haci cambionan mas lihe tambe. Interesting. What does all of this mean pa future employees? Let's talk a little bit about hendenan cu ta aspira pa ta parti di e Triple A team. Kico e Dream Company eigenlijk ta nifica for future employees? Ja, base di Dream Company tambe bo ta describi bo candidato ideal, bo empleado ideal. So, ora nos buscando empleadonan nobo, bo ta wak CV, ja, experiencia di trabou, ki scol nan a hasi, pero dor cu nos sa caba unda nos kier yega como Triple A, ki tipo di persona nos ta buscando. Nos bay un tiki mas leu tambe, mane e persona aki ta fit cu nos ta buscando, nan ta innovative, si nan ta flexible, nan ta open pa e ideanan cu nos tin. Dus esey tambe otro aspecto cu nos ta busca den future employees di Triple A. Anto mi ta kier tur hende conoce airport, pero por ta, mane session asina, interview asina, nan sa un tiki mas di nos, cu por ta esey tambe ta spark un interest, mane, oh, ok, mi sa cu avionnan ta bin y bay, turistanan ta pasa, pero nos ta haci hopi mas, y tambe pa cada un empleado sinti nan mes na cas. Y den nos recruitment, nos ta purba busca esey tambe, kico ta e persona cu tin net e edge of net e spark cu lo contribui cu nos team. Si. Awo, papiando di edge y spark, esaki mi ta manda direct pa Solange. Ai, So, Dios. F benieuwd pa su Awo, luso mane bira. Kico, Solange, lo ta bo conseho pa esnan cu ta aspiring pa apply y, manera Eliana bisa, un dia forma parti di e Triple A team? Un conseho pa nan: develop bo mes, pensa caba ki added value bo kier tin pa un compania, anto bo por haci, bo por alinea bo mes na nos vision, na nos ta bayendo. Mi ta sigur cu ta all over nos Facebook, riba nos website, wak si bo por identifica bo mes. Pasobra berdad, mi sa, nos ta conoci tambe pa bon beneficionan, etc. Pero Emily a bis'e bon, nos ta more than hopi cosnan por ta nos ta wor mira pafo, more than planes landing. Claro, esey ta nos einddoel tambe, pa tur cos pasa safe, pero wak si bo lo por aporta na locual nos ta building. Esey lo ta mi advice. Pasobra bo lo ta echt un added value and welcome addition. Y Emily, abo cu ta handle of abo cu ta directly involved in most of the recruitment process. Kico lo ta bo conseho pa esnan wanting to apply? Si, wak inderdaad kico tur nos ta haci, wak si ta algo cu bo gusta. Y nos ta buscando hende tambe cu ta look wak mas leu, dus kier cu kier sigui desaroya nan mes. Y mi kier como dono di trabou, nos ta hopi open den yuda hende sigui desaroya tambe. Dus it's a nice learning environment. Yeah. Interesting. Why is it important, though? Pa tin e esaki of e pensamento aki present ya caba den e recruitment process. Dus pa tin e vision di having a dream company aki of pa tin e strategy aki, pa tin e dream company aki already keep this keeping it in mind already during a recruitment process. Si, so pa empleadonan nobo tambe nos kier nan drenta y sa cuminsa flow cu compania. Hopi biaha e technical side dan, well, si bo tin un opleiding of tanto experiencia, nos sa cu bo por parti A. Pero pa bo echt fit den team, mas lihe posibel, anto bo go with the flow na unda nos ta bayendo, toch esey un parti importante. Y ja, ora di busca un trabou, ja, nos tur tin nos necesidadnan, mester placa pa por biba, pero e ta haci trabou hopi mas leuk y ja, bo ta get mas involved mas lihe si e otro partinan, e otro aspectonan di trabou tambe ta speak to you y ta den mesun linea cu bo pensamentonan of con cu bo gusta. Si, bo mester ta ambicioso, bo mester kier por sigui challenge bo mes. Nos ta un high-paced company, sigur cu si. Dus bo mester wak tambe, esey ta algo pa mi. Dus very important. Si no, e no ta bay, e no ta bay bon. Mi ta kere si bo ta keda 8 ora na trabou, at least bo lo kier pas di cultura y saca pa kita spera bo, no? Mi ta kere haci onboarding tambe. 8 ora Hopi mas fácil. Productivo, yen di energia. Y cu 8 ora cu ta truly bring fulfillment to you. Bo sabi, bo ta, ta un parti grandi, bo job ta un parti grandi di bo dia. Si bo perde bo dia, no, mi tin 24 ora, 8 ora mi ta drumi, 8 ora mi ta spend na trabou. It's toch wel un significant deel di bo bida. So you gotta come to work and to sinti mane, okay, mi ta working cu passion. Mi ta really being fulfilled by the work. Even the smallest action cu mi tin, mi ta be it fulfill mi pa ta parti di esaki. So that's very interesting and enlightening things. Y con bo ta hariendo, Gershon? Mi No, so sabi. mi ta haya, mi ta haya ta inspired, mi ta Si, wak nos ora, mi ta inspira. shining. Mi ta na Disney World, okay? Okay? A company of which I can be proud of. Si bo ta All right? interesa, kisas Helian su departamento tin solicitacion. Dus. Ai, no, si. All right, so these are all interesting stuff. Ora bo ta papiando di human aspect, pero parti importante when it comes to human beings in the time that we are working, dus cu nos ta bibando awor aki, un topic cu ta bin dilanti ta innovation. Innovation in human resources. Is it of any importance and kiko ta hasi innovation den human resources important? Di con e ta important eigenlijk? Ja, mi ta kere bo kier conecta cu bo hendenan. Y mundo ta draai hopi lihe, tin hopi innovation. Dus mi ta kere como HR y nos kier comunicacion ta hopi importante. Dus einan tambe nos como departamento mester wak kiko ta mas lihe of kiko hende ta bay usa. Ne, manda carta pa cada cos, awendia no ta traha mas. Of even un email di full un pagina, hende no ta lesa. Mi no ta- no. Attention span di hende awendia, well, por ta cinco regels y bon suerte, 30 seconde di video. Dus einan nos tambe mester keda pensa riba esey. Tin polisa di berdad 10, 20 pagina, pero con nos por trece esey toch cortico y interesante. Dus asina nos tin bijvoorbeeld Jammer, cu ta kind of un Facebook di AAA, unda Si, bo ta algo pone bits and unique. pieces, dus pa informacion toch yega, pero manera leuk. Si. Nos tin nos mes un Facebook, ok? Si. Ami ta heel zuiver. Abo ta super pa yama. Bo sabi, mi ta ghost af en toe, mi ta usa como LinkedIn. Cada manera 2 siman mi ta subi, contesta otro cos, Double otro cos, check, y se like un par di Tur cos. likes nan. Met Ik terugwerkende vooral kracht. dus Emily mention the long emails. Abo ta lesa, abo ta mustra mi hende cu no ta lesa long emails. No, preferably just in case the subject, 100% mi ta lesa. Ami Di esey, stima mi ta long gewoon tune emails. out. Mi ta stima skibi long emails. Mi no gusta lesa nan, pero mi stima skibi long emails. Danki Dios, Elian no ta Semper, email mi, If sobra you tur have bay den any, junk. if you have the need for any additional information, please do not hesitate to contact me. No. Hopi nice. Elian ta Super. email lang ko bay straight in my junk. Tin automatic. Ai, Si no. mi sa, Gershwin ta ignora mi. Ora wa, Gershwin strategia. Si bo mester get a hold of Gershwin, bo ta manda email, djey bo ta dial su extension tur hende intern cu mester di Gershwin. Bo Bo ta ta manda bezig. email, djey bo ta dial su extension, Gershwin m'a manda un email. Bo please attend to it. Anto ainda bo ta haya, bo ta lesa e email einan. Pele, Elian ta na gewoon best telefon. expose, mi sa ta leuk mas. Pica, bo ta sinti bo safe. Mi ta een safe environment. Solange, mi ta kere Emily a dive un tiki den innovation, bo di communication tambe y con ta yega na empleado. Pero con innovation den HR ta link back na a Dream Company? Wow. Well, m'a menciona new opportunities and innovation ta un di e pilar, no? Nos tin hopi tactics hinca bou di e pilar einan tambe. Pero en berdad, si bo bisa mundo ta bay lihe. Si tur cos ta innovando. Despues di 2 aña, e celular ta bieu. Hendenan tambe kier mas lihe cambio nan kier cos nan hopi mas fast paced. Pero tambe nan mes, nan kier reinvent nan mes, develop nan mes. Mi ta traha den accounting, mañan mi kier bay Otro caminda, and it's good and it should be possible. Anto den e manera di pensa y nan tambe, nos manera di pensa tambe, nos ta keda purba di gaan mee met de tijd y nos hendenan. Pasobra cu bo a drenta un afdeling, no ke men cu bo no por bay den un otro. It's, and nos ta actually celebra esaki, nos ta encourage esaki tambe, dus pa e hendenan mes tambe. Ja, innovacion tambe, informacion, maneranan di haci cosnan, tur procesonan. E por ta tambe den e parti di tools. Nos kier logra nos dream company, pero e ta facil pa bisa, so hey, ban tur hende ban traha, pero bo kier e toolsnan. Dus e tambe ta importante pa wak kico tin riba mercado, kico por facilita e trabou den diferente area, vooral operations of nos IT department. Ja, development and IT technology. Infrastructure cu ta bay lihe. Y ja, pa bo logra e miho servicio, bo mester e up-to-date equipment, dus ey tambe unda innovacion ta bin aden. Y vooral e parti di service, no? E ta hopi lihe pa bo kere bo den un HR department, con bo ta haya un carta, con bo ta haya tur e cone. E no ta un yamada mas, e no ta long emails, e ta gewoon a click of a button y bo tin tur bo documentonan cu bo mester. Y tambe den e parti di leadership, dus cu HR ta echt leg connections cu companianan di afo y via video calls bo ta haci tur bo afsprakennan y bo ta basa door di bo process como leader, dus innovation ta tot en met. Y bo e si tin un company cu mi ta feel ta innovating at a fast pace, it's Triple A. Mi ta imagina Solange ta bai soño, enton su mente ta keda ttt. Sí, mi ta sinti manera mi ta lubidando yen E di no ta descansa cos. at all. No, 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 mi ta descansa si, pero bera nos mente ta keda core si. Pero ya, nos ta inspira, mi ta kere nos ta gusta unda nos ta traha tambe, nos ta gusta locual nos ta creando. Dus, sí, maneranan nobo, esey tambe ta laga bo creatividad sali. Den boso perspectiva, kiko ta cosnan cu of consehonan cu boso por duna companies of kiko ta cosnan cu companies lo por haci pa trece innovation den human resources? Ya, hopi bia mi ta kere ora nos scucha di innovacion e ta zona mane hopi placa, hopi caro. Berdad tin innovacion ta placa, pero tin biaha e ta e tin su balor. Dus it'll be worth it in the end. Un rato ta caro, pero aki un par di aña bo ta saca bo beneficio di dje. Dus ya, tin hopi cosnan diferente riba e mercado. Semper ta bon pa keda wak kico tin, anto e ora y wak si it's worth the investment y tin biaha por ta un tiki dolor, pero bo si bo saca hopi di dje despues, it's gonna be worth it. E idea ta pa bo improve e servicio tambe como HR, no? Esey ta un di nos goalsnan actually pa e aña aki tambe. Dus bo tin cu keda pensa con mi ta bay haci e empleado su experiencia miho. E servicio tin cu bay mas lihe. So unda nos tin oportunidad pa inova den nos, ya, servicio tambe como HR. Sí. Uiteindelijk, it contributes to nan work environment y si bo employees ta happy. Employee experience, yeah. Hopi importante. Sí. Triple A ta hopi grandi, mi ta kere pa hendenan ku no sa, no ta empleado, no ta nos kuater so sinta aki nan ta bes rond for e aeropuerto, pero tin Solange mas di 200. Mi ta kere awor nos ta na 210. Sí, colega. No, remarkabel semper, and it's not an easy job pa tur e 200 y pico nei wak e same direction, feel the same way. Y bo no ke bai tailor algo hopi specific pa un persona, pero somehow toch bo tin ku tailor e pa tur hende sinti nan mes na kas. Y hats off to you guys pa putting in the work, pa putting in e care y e time y nanan pa e people ku ta make e company, ku uiteindelijk ta making e company run. Because no matter ki position bo ta y con chikito un task ku bo ta hasi ta, uiteindelijk e ta contributes to the whole of airport operations. Sigur cu si. Tur hende, tur tarea tin su balor. Si no, e no ta existi tampoco den e compania. Dus nos ta value cada un persona. E ta, y mi ta spera tambe cu nan ta sinti esey. Osea, tambe nos ta purba di trece na cada empleado cu nos ta echt valorando, mas nos ta comprende e balor di nos hende, no? Si. I think human resources ta bisa caba. Humans are the most important resource. Di bo compania. Dus. Respect. Nice way of putting it. Si, Nos no ta mad perfect, respect pero for nos ta that. trahando cu curason y intentionally. Si. Abo mi ta kere henter e episode aki nos a papia di Dream Company, kiko ta nifiká un Dream Company, ki ta nifiká pa nos un Dream Company i mi ta kere e ta algu ku por ta nos no a yega na dje ainda. Solange, si nos wak e término Dream Company, is Triple A a dream company? To me it is. Pasobra mi ta haña e mi ta haña espasio pa krea algu. Anto esei semper mi ta kòrda pasobra mi a pensa el tambe semper ora mi a apliká pa un trabou ma mi semper a hinka e e e zin eigenlijk mi kier ta un added value pa e company pa mi por traha i kontribuí pa e kurason di e kompania. Anto ora pa mi komo empleado Triple A ta un dream company pasobra e ta allow mi e ta na mi espasio pa hasi esaki den mi funshon. So, nos ta trahando riba algo grandi y mi ta spera cu por ta un ehempel tambe, pasobra nos ke pensa tambe riba nos comunidad. Dus, bo tin cu aporta como Triple A, nos airport y nos isla, nos tin, nos ta bewust di nos rol. So, nos ta wordo mira tambe como ehempel y pueblo ta wak kico nos ta bezig cu nele. So, esey tambe nos tin semper den nos back of nos mind. Emily, den bo perspective, is Triple A a dream company? Si bo wak nos aspiration, e ta, nos no ta einan full ainda den mi perspectiva si bo wak e en general. Not speaking for myself, pero como HR mi ta wak e compania, it's a dream. Dus bo ta pone ei riba y tur dia bo ta traha towards it. Tin dia bo ta sinti bo ta bai cinco stap dilanti y ya tin dia tambe bo ta sinti, well, mi ke sa awe nos ta bai un tiki mas atras. Pero esei, p'esei tambe ta un dream, bo mester tin algu bo dilanti, bo mester tin un vishon i esei tambe ta motivá bo pa reach it. Si ta einan dilanti bo kaba, it's like, ah, ta einan mes. Pero e mester un tiki mas leu pa bo ta ègt sinti manera, okay, it's so close, ban kada biaha bai dilanti i e tin su ups and downs, si ti kere den kada departamento nos sinti, nos tin biaha tambe den trabou bo ta manera, oh my gosh, ke mas hasi awe? Mi ta sinti manera, eh eh. Pero esei tòg, bo sa. Bo ta pone e switch, e siguiente dia bo ta wak atrobe, ok, yes, we can do this. Asina ta bo ta keda. Esei mi ta stima di Triple A, bo ta sintié nos hendenan ta gewoon extra milers. Anto para nan ta sigui, nan tin un drive den nan. Anto bo tine den tur unit, security, accounting, everybody understands their role. Anto mi ta spera mas i mas esei bai biba tambe. Pero Kon el a describi el, ami ta gewoon como, ya, como director di Human Resources mi ta haña manera un energia di esey. Pasobra esey te, nos ta ambicioso y nos ta comprende cu nos tur ta bayendo eynan, we're not there yet, pero net esey ta hacié mas spannend den un manera of otro, pasobra ya, tin hopi cos pa haci. So nos tin hopi aporte mas pa duna na e compania. Awor, manera boso mes a remarca, we are not there yet. Tin algo ku nos ta bisa, nos tin un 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 einddatum, nos tin un un aña, nos tin algo ku ta bisa bo sa, nos ta nos ta imaginá ku by that time nos lo ta round di unda nos ke ta? Wèl, mi ta kere ora nos a kuminsá, ora promé bia nos a bisa òf nos a kompartí ku empleadonan nos dream company, e zinnan ku bo a lesa pa nos, Hilian, bo ta ta tende den e kamber manera, hmm, nan no por a ègt Identifica nan mes full full den djele y kisas ainda no, pero ya caba den cada strategy session mi ta sinti caba cu ya nos ta nos lenguahe ta birando mescos, pasobra bo por ta den leadership team, nos ta comprende otro rond di mesa, pero e e e moeilijkheidsgraad ta pa tur hende comprende otro. Dus mi ta kere nos ta accomplishing esey tur dia mas y mas. Ya. Leading by example, pero tambe keda ripití, anto ya, bo ta bo ta gewoon papiando ku bo hendenan kontinuamente. Sí. E bunita di loke Solange i Emily a mention ta ku nos tin un kaminda ku nos ta wak, un kaminda ku nos ta bayendo and esei kaba, it's a start. Einan kaba, that's where it starts eigenlijk. Korekto. Gershwin. Durante e episode aki mi haya un challenge, ban ditch, ban ditch e pilot speech un rato. E challenge di season two ta ta nos tin ku bai wak ken por siña e Dream Company quote einanan a. Wow, bo no sabi ainda? No. We are building a dream company. A solid company. Solid company. We're making mistakes is a learning process. Bo sa, mi ta haya mas fun tambe ku kada episode ku nos hasi. Dus dje sa aki tur empleadonan di Triple A ku nos haya komo interviewer, nos ta bai puntra nan. Si nan Si nan sabi. Sa e dream company. I like the challenge. Anto, na Ban p'e. Final mi ta kere nos mester por sabi. Un, yeah, si no, si nos keda scucha asina, bo ta bay tur e next guest nan, nan ta bay sinta siñele pa ora cu nan Mi ta bay traha e audiobook, mi ta bay record mi mes. To keda Bisando, auto mi ta bay keda tende tur mainta bien. Driving to work. We are building a solid company. Oh my goodness. E papiando di tur esaki, no, den un rato, mi ke sa, nos tin cu duna un shout out pa Mary Joan cu Joanne, pasobra nos a lubida di menciona, Yay. e nos a sinta den arrival hall di airport, y Joanne nan ta bezig ta guia trafico tremendo. Tur e bakinan, tur e garoshinan, tur e pasahero, anto manera boso sali, pa e banda, no pasa ki banda mes. E ke sa Rato, kaya rato, kami rato, yega. Rato, bo cu man ta zwaai, ta ken ta zwaai man ina, ah no, Joanne. Nos a tende Tin alarma hende ta pasando zona, koffie, aparato, cosas zonando kinanan. Pero e idea ta pa cada episode as nos sera bo conoci cu esnan behind, going above and beyond pa make airport ta airport, pa make airport run, make airport operational during esey, as nos ta cerrando boso conoci cu ken ta Triple A, nos ta showing boso tambe eigenlijk un tiki behind the scenes. This is the environment, this is where we work. Esaki ta environment cu nos ta live in. Mi ta kere pa season 3 nos tin cu traha un vlog channel, anto nos just cana rond di oficina ta vlog. Nos ta drenta Solange oficina, con bay nos cu Solange que Wak, ya el a pensa un idea nobo. Super. Ami ta Innovation. good. Bo ta pone un headband of un helmet. GoPro, Cu claro. GoPro na djele. Version. Increibel. Well, we wanted to thank you guys so much pa ta riba podcast aki pa share cu nos eigenlijk kico ta Dream Company, pa siña nos eigenlijk y siña esnan nos audience ken ta Triple A. Thank you so much for taking the time. I'm inspired. I feel inspired after this. But wat tur episode mes cos, Helian ta cuminsa nervioso y ta caba inspired. Geeking out. Never I know. I know. No, pero un biaha mas, Emily, Solange, thank you so much for joining us awe y pa share boso insights cu nos. Danki na boso. Yes, thank you pa invitacion pa nos share un tiki mas. Well, this is it. That's it. Nos a yega na final di Season 2, Episode 1. Nos ta spera cu boso enjoy. Nos ta invita boso pa tune in aki 2 siman. E siguiente Thursday, this not the next Thursday, pero Ariba Thursday dje. After that, pa e next episode, di dos episode di Season 2, un biaha mas. Si bo tabata cu nos den Season 1, thank you so much for joining us. Join us pa mas den Season 2. Welcome to Buckle Up. Y nos ta ready for takeoff, ready pa e resto di season. Nos ta bay cover everything the airport, from designing a airport of the future to how does an airport make money. Running So, an ta bay tin airport in general. Interesting stuff durante season 2. So si abo ta interested, si ta tickle bo curiosity, join us, buckle up y nos lo share tur e information y geek out hunto cu boso. Y ya caba cu nos hopi cerca di 18 di maart, nos kier desea un y tur, un feliz dia di himno y bandera y nos ta wak boso back aki 2 siman. See you. Bye. Bye. Thank you for traveling with us on this episode of Buckle Up. Hopefully, you got to know a bit more about the aviation industry and its interesting processes. For more information about the Aruba Airport, visit our website, airportaruba.com. For arrivals, departures, flight information, shopping and dining, company info, and vacancies, airportaruba.com will be able to provide you with all the information you need. On behalf of the Aruba Airport and the entire podcast crew, we'd like to thank you for joining us today. And we're looking forward to seeing you again on the next episode of Buckle Up.